Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Raki Hormu pen bang athom atum Dillai raikom sakiri deng kachingnang. Veterinary Department atum pen rat atum pen kachepangreng along hong kapachitapdedetji aphansi longri kre-ni Sar Habe Amei atum pen kachiningri pen pherangke amei kangni pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Karbi Anglong raikom sakhi atum pensi amethang asai kecheklem pon kemesen ajok pensi ongdung Raki Hormu lapen ke Raki Biha klembang atum aphan simi nep ingnang pon longlo. Dillai raikom sakhi atum pen simi Dillai Police Station keparlo pon angkang along arnivang simi keton kelang lapen kiri kekru asai keklem bom ason thakthaksi Phaikuni phai 20 arni sitame Dillai raikom sakhi atum pen Dillai Police Station keparlo pon Dillai naka checking along kiri kekru asai keklem bom apor ahut adap porphai 6 ra minute 30 apor Wagon R a car AS09K7808 along kuruk dunsi labangso a car along pen simi plastic pen keborhet hom thom an long ponlo. Plastic pen keborhet ahom along simi Raki Hormu mate morphine ilin ra gram 965 an long ponlo. Labangso Raki Hormu pen kachenang chek bang athom atum Mohammad Hakim Bihar asor, Pritom Engleng Birla asor lapen ke Longsing Bongrung Vothatlangso asor pusi pangthek ponlo. Bangso birta SSP Karbi Anglong Assam lapen ke SDPO Bokajan atum pensi pachini pon. Raikom sakhi atum pen la kachenang chek bang athom atum aphan sa cheparideng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Bokajan pen Sarbinpur Tisso, Karbi Longri Abirta. Phaikuni niphai 20 arni longri kre-hini Sar Habe Amei atum pen West Karbi Anglong Karbi Hemtun along pherangke amei kangni pon. Veterinary Department atum pen kaprek prek ahavar along pen simi rat atum kachepangreng along hong simi kepathi asai simi klem pon bomlo. Lasi labangso asai abangke prapjin pen ington pon nangpo, athe ningkan kimi nangkelelo lapen Karbi atum ke ningkan kimi ahut abangke chojun chokan pen chenglok ason ason asai kecheklemji aporlo lapen lapuson apor ahut abangke longhong abang kenangsot dokok. Lasi lapuson apor ahut jongsi longhong pathi pidun laple putangte Karbi arat atum asai cheklemji aphan kesung dokokpo. Lasi Veterinary Department atum pen lahai longhong kepathi abang ington pon nangpo pusi longri kre-hini Sar Habe Amei atum pen kachiningri pado pon. Ima Rongpi asar, alanglitum kadokave chingrum penpen labangke Karbi Anglong kangpi apharman si ilitum raina doi pusi government atum sami chiningrilo, Karbi Anglong Council kachari atum sami laso order kipidet abang konat keprap pen laso order abang chen nangji, athe non ke kechenglo Karbi atum ke non program kechengloklo Rongker, Rongker pulo tangte arong tin Honghari arong sami Rongker pote longhong kethap pon arong ta kopi. Lasi ako laso along, ako non Rongker jutero pulo tangte, chojun, chojun pulo tangte, idon don ahem si, mane hem ke jon phli kethat ta do, jon thom kethat ta do, jon ni kethat ta do. Pulo tangte non laso aphrang operation pilap, pathi pilap, lake chojun along puta pasise, lake akejoi puta pasise, laso ke apilap do pulo tangte, Karbi atum, Honghari atum konatsi kedopo. Lasi laso abangke, pini okol Karbi Anglong puchot kali, labangke Karbi Anglong angkang abangke, ini ta bonvek nangpo, sitame Assam arlo kedo Karbi atum sitame itum kanghon abang kenangsot, athe latum sitame chojun chuku choklidet, pen Rongker choklidet, Biswanath alongri kedo Karbi atum sitame chojun darklidet, pen ke Rongker darklidet. Pulo tangte non laso aphrangsi laso along abang apilap pulo tangte konatsi non sega pipo. Ate laso adai komatlo enpo. Lasi laso adai abangke, nelitum ahin pen kachiningri abangke, un-an keprap pen Team Karbi Anglong atum, labangso order abang chirimuk tura, mane katu lamkla chipi tura pini pen ke, laso abang ap-elo pu, pachethang abangsi chiningrilo athe, non rat atum sok kerot apor, kesung thektik thektik kali, non nelitum area along abangke par nisi, laso order karjulong pen habit along longhong kokdamlo, ajo ingnar vanglo, along aphan sak pikang bu, pulo tangte ke la kilos komatlo, komatlo non adai enpo, komatlo non kapeplengpo. Lasi laso abangke Council atum sitame chiningrilo, Team Karbi Anglong atum chiningrilo, lasi kenangsot apotsi la nelitum la longhong ma longhong abangke Karbi arong an ke pangreng long nangji, athe nelitum ke pini chot kali, penap chot kali, ha matune pen Arnam pen plangrap, arni marokom pinak, nelitum ke non chojun karkli ke, non a January pen lote chojun karkli ripo, Rongker ke tarik 5 pen lote Rongker along karkli ripo, laso Rongker karkli ta Longhong kethapsi. Prai arong kedo, Longhong do, Hanve do, Vo do, kethap ponji lasi. Laso along non abangke pani tumi ason ke Hongkram along pachiri pachiri hai. Non hala Hongkram along DC nangsun plutlo, ke dak OC atum boitha, OC atum rong ajo lut throklo. Hala komane hem along abangke terek kontong ne lo, kove along kokdamlo, konter si sose along ho. Anke pacheperbuk, anke a-ok ta jo longle, a-ok ta cho longle, ate lake malo non adai enpo. Lasi laso abangke nelitum ahin pen sodak chuningrilo, government atum aphan sitame, nanglitum pini angbong laso abang chirimu ra, penang abangke nelitum government pen laso abang chiuthai-etlo pu. Laso alam klar kadokave Karbi Anglong atok anu arat aphan pachini aphansi nelitum ahin pen chuningrilo, ate nelitum labang nangkroi thekthe, government atum nangtum jat asai deng name, sita Longhong kepon pu abangke nelitum nangkroi thekthe, lason abangke nelitum government aphan sitame chuningri thalo thalo, un an ke prapen pini angbong nangtum news chipira, lam klar chipira labangso arong, hala kelos ahormu sitame, kelos tang-an along, kelos atum aphan an sitame kechipi patumi ason, a konter konter thilo, chota longle pim nangbup, halaso along apharman sitame government pen nangtum labangso compensation chipi nangji, lapen mena rong ason sitame, Longhong habit kekok dam kaphere jone pa habit kok dam ladak sitame, habit mara ta pi thakthaklo, ingnar phalang no pidak, hala sitame nangtum compensation pi nangji, government atum aphan chuningri lahelo, lasi Karbi Anglong chot kali, Assam arlo kedo Karbi atum aphan an sitame, kerai ni anon si karkli apor, Rongker apor pusi, nangtum aphan sodak chuningri aphansi, nelitum ahin pen, nangpa bimar arum api pulo tangte, nelitum ahin pen sitame, chinidundet po nelitum ahin pen sitame, punpo, lapen un an abangke bimar Longhong abangke jor longlelo, lapen nelitum, non het mur pen sitame ningje bomlo nangtum aphan un an pini pen angbong. Lam klar chipi nangji pulo jongsi, chipipedet, arong arong ason athak, police pen, military pen, nanglut bom vang bom pulo tangte mo rong asor atum pen, mo ilitum chepho nangdut pulo tangte council asor adai che nangji. Patumi ason ason ke sok erot, pacherot thek vangle, pahangjo panghai, Longhong kapachepatu, sok ajo pachethurpon, pahangjo panghai, alangtum kane kam kelos kam apor. Lasi laso abangke un an ke prapen pini pen angbong. Nanglitum council team Karbi Anglong aphan chuningri lahelo, nelitum ahin pen chuningri sodak chuningri lahelo, un an ke lam klar chipi iknon, jongsi kali, patoi tera arong arong nanglut bom, police van bom pen nanglut bom pulo tangte, mo nelitum kadokave chedan nangkok pulo tangte council asor si adai cheni athe non ke, monit atum, keduk atum ke, non Longhong phalang no pidak pote non chuna kine po nar Longhong long thepo. Keplang atum ke pini abopo, pen amani pen mathuderpo, tangka do, poisa do, ta keduk atum mana matha nangkok. Apotsi, labangke, neli ahin pen sitame longri kreni, Sar Habe Amei a committee pen, lapen Hima Longri Asar committee hoi pen sitame, nelitum sodak chang chuningrilo, athe un an pen ke prapen nangtum, labangso alam ke chirimu vek ko puning. Kini ni phai ingkoi ni abirta ke la-ansi kangton poninglo, si dumi thakmi, kardom.